Di San Unsingan diri Depita. San Carlos People's Park. People's Park Kegerikan Marina. Unsingan diri Depita. San Carlos People's Park. Bulibad. Suruh mitik emang apa mi? Ikan bisa dun Salvador. Yang pambut nga biyahe ni at si Paway to si Paway ang bang linaw and dagat itong spatskat biyahe na natulido mabay pagbiyahe agi sa spatskat paskat. Unay marina ka ng building niya. Gawas motor. Ikan sa. Ah, magda ako 45 na mati. 45 na. Ano to siya? Walang paskap. Going to Toledo. Aridre. Pagkaon. Ah, seafoods na yung ano. Gusto rin kuyo. Sino pong serve? Ilan sa scallop yan? Ilan sa serve yan naman yan? Okay. Lumi as the kono. Unsa man ni, unsa man ni ng pa? Muy. Muy muy barbecue. Hanggang kayo lingaw kayo diri sila. Kan nombor ini oke ini
ini terus ke bau. Bukan un. Dari bentar tua. Cus demi ya. Demi asa bau. Kelitur tuh mau kelitunan ayo kali. Kelitur. Pembuat minau. Bakal penderita wak murut. Penderita sih. Bakal penderita sih. Pagi murut, nanai es krim. Pagi murut kaun. Es krim apa kamu? Nawa nawa. Katong. Bukan. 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 Bukan.